ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaser te seryet ay wita alawas, anapauluan, krimen. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kastana nang napatpatigkan kwa na ti kwarta ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa day di madam ti kinayat na. Kastamot ti ko na ti daduma ngam amok na nang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y apimusay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Awam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga no saan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kastamo ti madlaw ko ah. Makita ah, naamu namot lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka ti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayo, sir? Damagam no da napateg nga ibagat. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Ha? Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka di arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipag na, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Kakanayin ko kat nga ron iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agig gamit ti uging kat maugingan? Alam nagiti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisina. Sika ti mangipagna iti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mat ti benepisyo a maalak. Huwan sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Aggunay ka nga roden. Awan pa'y mat ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance iti opisina na. Matungpal sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol atang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangi trabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kayat na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Peste iti rupat kwarta. Napanam ka di. Aday baga ni sira papanantang awan kamat. Nalpas kumatan nga intulod ni sa radyo opisina. Mapan kon tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ka apimanaw, ta ko na mapantay din ang ibawnan na kanyak. Si kamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak, no adda ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaw na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo ti life insurance? When boss,
Masapol nga pakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga Ruden no nalpas amin na napapeles na. Dahil tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no ma-insure ti tao, tapno adanam naman, no daytoy ket pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag ngagpaiso. Ita, adda maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo kita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno adda maalak no daytoy ket pumusay. Boss, muda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo? Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagay, taamok asaan ko amala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Agpa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Mabayag pa'y kada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa'y. Nasalsalon atak pa'y ngamnuang. Ibalakad ko nga ag-apply kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Nasaan kumatla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, adda ka din nakaskas dawi ti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayntong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga agyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa nga mono kaano kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Bastag sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan dayta. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno nga ta da ito eh. Imposible kadipay kat makitkita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat di nakpay mat inaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pay? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka ada ko si Tiami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinaan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patket nga imnas wano sanyata.
Ta nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akid dawam kanyak. Itad ko. Kas itinako-nakon, boss. Ikanak pa itinananay agundaway nga agpanunot. Di mo ko maunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga no'y patay ko lo din aksumpata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan na. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masumbatan na. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Anya nga iti aramidan na ijay, boss. Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Ang apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. ano, kaya't mo tiyagpresenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, O lakit na matulungan na ket mapasungbat ko. At daytid ko akong gunam. gungguna. Nangag mo, timbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minin. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Si kakano ti agbalin a reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka diti magbagam? Agpaiso ko naktumat. Promise, takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko, ana? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali a lalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso timbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasat ang kasta. Song batak man langan. Tapno dinan ibawing iti sabali. Kat ang mga numaawananak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak. Sa anak ang makapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masumbatan na. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Day tatimbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. Lukas ta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isong agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapol nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapol nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalak ti gungguna, nga ingkarim kanya.
Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na patay nga pagsaritaan ta, Cherry. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg nga restaurant. No saan, agpili ka no sabino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idipimusay ti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklaim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, adda simken iti panunot na. Mga asawa, kat ialaan namanen iti life insurance plan, tapno adda manen maala na a binipisyo. Kayat nangarod apasungbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no sana ditoy. Intay ti asideg nga restaurant. Ano saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamay. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket day talaunay ti tartari kaya. Naibaga kanyak ni Boss, nagsagana akanaw, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan. Day tamot ti kunan ni Boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din, tas si tinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jack pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kunan ni Dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kunan ni Sir. Nasa o kadikan kaday di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimek, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan kan amin narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorbot amapan ijay, nang.
Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan mat nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan Madam Ijay? Nilaeng dadaw ti amok anak kapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano ang nakapanda Ijay? Idi nabiit pa'y anag sakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan ka da iti vacation house. Nana. Kasano ang nakapanda Madam Ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni Madam idi tiyempo ti gubat. Kastamot ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang Ijay? Tawan matatao Ijay, nana? Kastamot ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga agkertaker ijay. Napintas nga tayo Ijay. Diyak amaw. Kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam. Akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kwa na. Idi kasapulan nga agyan iti ospital. Inyag da dito'y syudad. Oray kasano ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da itinangasikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanalpastan naman. Sumbatang matan, ti idardarirag ko ka. Pudno ka di matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanya. Numakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Numakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken numakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapugno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin ti di ka madakdakamat. Dahita ti pangkitaam ang mabagtitak no dinakpalasumbatan, Jerry. Alaman laang yan. Sungbatan kan. Agpeso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitin? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asungbatan na kayaw, boss. Mamati akon. At nagbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano? No, da kayo ti umuna, boss. Ay. Yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry. Nga agkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta ti kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day de madam. Addan kaayan-ayat na. Isu nga rod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na kanibos. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae.
Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak ag kamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente? Tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos, kanti sekretaryana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirak. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka, no makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaysaw. Ngam nasakit mo tirik na, tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam. Takas iti kunakong. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan. Awan nga agpayso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss, no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay. Saan nga imposible itibak na ang anak? Adadakkel ang motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kit dawak kan ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagang pailaang jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tirik na. Anya? Agkalay satan, tapno si kan tiyagbalin na boss ti pusok, Cherry. Di nakadimat lang pagsangitan. Ito nagasawat ha? Awan to tagtintid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige. Umanugot ak nga rod iti kalay sa ngay bagbagam. Wala, itamit lang, paisaganak amin ng iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaan nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo la kaya may dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinantaryo ti kwartayo, isa nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabiitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko.
Agasawa kami ni Cherry. Iti mabait. Kablaawan kayo, boss. Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka niya gapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakot nga rod nanang. Ape akas la maladingitan kayo aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat ti riknak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. At dakarbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak, para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahin, teka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawaam nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Ha? Kwa? Letay, kwa? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas gapo iti kwarta ken koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada ken ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agawaam nga ron, tanda pa'y importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Ha? Kwa? Letay, kwa? Dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaak man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din, tagdamat kastak. Agbati ka pa siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon anafil upan ti form. Anya ka di ti pampanunutan niya o Ma'am Cherry? Mas daawak man ka ni Salvador? Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, bam? Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na.
Saan man ta life insurance ko? Ha? Nabibiit kayo pailaan. Ada burbor tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Ay, jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayaw. Ta dito'y pa'y parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol adwa talang ang makaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapanijay? Damarla Kencheri. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makaammoy ti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ado asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na tarupam iti kwarta. Agtungtung palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y ang masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin nga bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay jay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker jay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jai. Ay na. Makapanak matlaangan iti ibagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intaghani mo, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masiguradok, akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibukang itirik na nagiti napipintas sa tumatayab ijay. Duwata ka nilang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakadwata, ti mangiturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganit ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti ibagbagak a Harden Eden. Apa nagiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asikat ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay, nga agbakasyon kapay iti probinsyayo.
Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka, di pagpasyaran mi. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya tilinaon day ta maleta yo, nana. Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak na mapanak iti probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli ak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rudam mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal sa ludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa iti probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar, kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbagan ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anda ka no pang tudan ni sir. I-donate na ka no. Donate. Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngem ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsong ba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. At da islay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita ahan din. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad day ta ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugan. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang amadlaw gapu karagitin na tayag kay kayo. Asinag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no nagiti hapon na ijay iti tiyempo ti kubat. Kasla sagrado alugan, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron nagiti ado akargata yun? Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanon tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw at danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Ngam, saan ka makauli iti kabatuan? Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu matilanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagiti lanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka niti makanano na iti Harden Eden? Wano agbati ka dito igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Papay nga ron nga reklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong anaornong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kandado na ita. Mabali na napaglanguyan.
Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpinta sa talaga. Makitam ka na dagiti agduduma ti Maris na tumatayab, nga agtaytayab kan agbatbatay ka dagiti kayo. Wen Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw dagita, taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Harden Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy, ta saan anadaron kano dagiti hapon. Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na ditoy. Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo't dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla. Tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kaslasaan mo't nga agawin. Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, iba ka na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, iba ka naman ang nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan. Saan nga agsusuro ti bagbagana? Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunamit adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla innala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito isla kan Marla ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli dito eh? Mabit kami lang. Depende no malpas ko anagos ti katulag ko may papaniti negosyo. Sige. Naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka nagiti routing a pagsongrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Un boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating natan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan kang agpadlaw kadakwana. Anya ka diti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no, kay lalaam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagiti amin nga araramidak. Mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy taserya tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti kalaysa da Salvador Cancheri. Inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company.
Kalpasan ti sumagmamano a bulan, napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla ken Dado. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagpakada ni Salvador ken ni Cherry, imbaga na asubyan nanto daytoy iti mabiit. Iti kaaddana iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas anapauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makita mga aramidag, kaumam tingiwat mo, no kailalam ti biyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, may raron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss. Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayan. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat nag ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idinaglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa madalaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami ang nagsapol. Idi saan mi ang masarakan, inawagak tigayem ko a Coast Guard. Kasano nga ruden ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na siya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Ano ti napasamak? Papanan niyo kumanta, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo, iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Honeymoon da nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag. Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi ijay tao. Masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga tama kasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam kaputawan matatao. Makasikurmutan dito'y. Ay, amukla kumakas to'y. Agbabawi ka kadingay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadliser ti sweldo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi anatin nag iti taaw. Nadawal ka di ti daluyo ni di natin nag, boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanindado. Tapay salmi ang nasarakan.
Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Naita nga rod, Ket. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi met kanindado anatin nag ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin nag sakbay nga inyawag iti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Hindi saan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasama kiti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tsindaan, Kiko. Anya ka diti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima takas kanya. Kunakno siya klaang ti agdwa-dwa. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no? Agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss iti kinasarita kita. Anya nga tang agpaiso tinapasamak. Apay anat nag akunada. Kuna yung awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigiddan da apimbanaaw. Kuna ni Eme idi nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo at ibagbaga na. Imbag ka na sabat ka dito dalan, Amy. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo. Ang nakasaritam ni Marla sakpay ang nagawid. Anya ka dito imbaga na. Eh, iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kuna namat amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na. Kuna na nga gawid. Amom ka dito probinsyada? Saan nga rod manong? Saan kumot at dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kuman, o pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la kumaasaan tan ita nga urayon. Agsublita kuman ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mo't motorboat na pagluganan ta. Rumbang kuma ang mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat ang nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagi di akar-karina. Kaslain tayab di kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak may pag na ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh, no di ka agagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahen ti insurance kanibos. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagitidad duma amang mangan.
sa anak nagpadlaw. Si putak man na niya tirabidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masinigak iti lamisanda. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Sherry. Kunakun kahit. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas itiday di immo na nga asawa na. Addan sakat milagro ang mapaspasamak ah. Kastaman ti atap ka Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga damaramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na yung baganagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibagakin kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ijay isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Padasag lang nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko ang makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga tamad da Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam. Inkamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Ibatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat dahi ta sang kabasit nga urtag mo ah. Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan, ang mga naawanan ti abasto na. Boss, siyak ka di amapa ni ijay isla? Uno, umay kayo mat. Apay lang umayak nga Pasurot ko tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit da iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay, no ada telescope ti mangsurot, sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak, nupudno ti atap ko. Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan nak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki dya CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam. Sigurado ka kadi ang makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngampermi anasubot. Anusam tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay.
Aray ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mga iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa at ti mga iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamakan ko na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyang may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga no matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumabot panawan pangaasim, bumangon ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinagparang da Salvador Candado ang natinag ni Cherry iti taaw. Iti sabali abangir, masikuran da Cherry kanana marla. Gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na, kinasarita ni Salvador ni Sally. Tapno maala na ti benepisyo, tap pinagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla, nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam, denggen tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Agindak, ang mga numatumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inumakday na. Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awagak nga no di pulis sa gayem ko a kinatulag ko. Kasano ko makakasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat ti mangsurot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam, kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harad kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jim, paborik mo, mana. Wun, ma'am. Ano sa inyo laang at nasupot. Makaginawa kayo nung makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. At din nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan lang nga ta. Iti nga ta isla. At daatap ko nga ijay.
Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chirey. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka di dito'y balay nyo, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijitsendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan iti opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito balay. Para ti bingay mo. One answer, narigat nyo iti opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na, no adda life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalan ka man, ha? Di nakmet asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam, tagpaaramin tan iti marriage contract. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot na ita. Ay, idatok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. Abay ta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil kaw, idi ubing kami. Iso an naramanak met day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyang tinapasamak kanyak. Berbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmaymaysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamot ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito'y ruwar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang nagluganan ni Dado. Kat, nakita da ka di day jay abarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton. Sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka iti pulis. Asawaran dati diso akin malipkipan ni Dado. Adda lakit di tao ijay.
Masiguradaw kasaan nga agpudno ni Dadaw. Ibaga kitigayim ko a pulis ang mapanda ija adiso. Mapanda kitaan kaayan ti balay ni boss. Karton mat dayto eh. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. At dalakit di kadadado, wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo nag. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang, amin klase ti krimen, ada katukad na adusa. Di da ka ni nakita idimpan mo ti bastuna ija isla. Saan, boss? Tarabi man. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog ta siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako ma. Ikan ka mat iti bingay mo. Naalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayo, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta. Ops, saan mo nga ituloy? Amok, ti kayat mo nga ibuksilan. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig titid ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, sana kung nga sa upay. Anya ka diti kaudyan adamag kikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran, manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri isla. Amuda ka di, Jay. Maban ti telescope tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayaw. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taadapay ti gayem mo Jay kikaw. Dahil ta tinam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa iti gayam ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa no sana mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigatan. Iremedyo da nga ilisit ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kadata, ma'am. Kunak no pudno nga ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kaslakayat ko ang mapangtay ti Restobar, Dado. Inakman mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agungot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no taimbagak? Wan man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayo, boss. Kitwa na. Naimbagak.
Patuloy. Ah, makakita nga ruden iti nagpipintas a babalasang. Oray makakita ka. Di nakamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ah, ni Boss Mart? Masikuranak unay ditoy. Awan ka di ti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landok mat. Saan ta amaluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantaag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, aggo na itangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpaiso kayo ditoy. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makaulit nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot ang nakauy-uy iti kayong. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatek a pagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan natamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas a tao. Inkangarudan alaan ti bunang, taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag manan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti maudi apaset ti seryetay itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakiskit din nga iti bus tayaw. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngam ulos mat akinarte ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anakapupok, ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kursunada yo. No ubing kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas. Agmayat na dagos no yawis ko ti kalaysa.
Ipan yun to kadimanan ijay isla, boss? Kamuntang iwat mo. No kaya't mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat ak, boss. Sa narumbang akan nayon may palagip ko kin kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat. Amangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. At daytan, manumot ten kinatagbat ta pagbaddakan. Ang aguray tapadasat ti umuli. Takita ag tiruar ti bakaw, no adda mabalinta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan ka tinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Un ma'am, bareng maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga ron. Ang mga nusaan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan ma'am, nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang nga rod manang, barang makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Sigunin tinyawag ti gayem ko. Dandani da kanon iti kabatuan aking malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos ka iti mapaspasamak. Alwadan nyo ha. Ang mga nadadakas nga ibunga na ita panagnervyos yo. Saan mo't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di da boss kan Dado. Ay, jakman ambaw. Kanayon damot nga kuy-kuy og no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaanta? Un ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atupang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakaw. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga rod. Siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayo. Agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka no ni Kiko nga dainyawat ni boss kanidado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon anak. Di da mabutag nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot dayjay ma'am. Ay nga, saan nga ta managdakdakas dagijay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga ules. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igit ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wan manang, saan ta sardayan nga iwagayway? Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka di napatig nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga adda kano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka now? Saan da pa'y kano akinasao ti babae? Tagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapan iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita may ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw.
Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano niya tinagan timang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no sino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka paimot siguro ngagkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka manlangan, kabaw. Kunakon kat si bibiyag kapay gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kandado, nakita da kano anatin na iti taaw. Impasawar na pa iti taaw ka iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pain a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad dama di a plano na. Itatanag parang ka, kan imbagam karagiti pulis ti nanamid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay kamat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarlakan cherry di presinto, manang. Kunakon kait. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen, ti kasta? Talaga akrimen, manang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag, karag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan nati agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid da. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan da ti agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagrarana tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti magbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay at agrigat ka makaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ah, ay, karamanak boss. Eh, damat lang. Awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Saan unay nga ado ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayo man ija presinto. Ada kanon ijay dagiti talo ang managdakdakas. Iso ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Adada at talo kano iti may sa restaurant. Ang mga no agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Isa natiliw da adagos. Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love. Kasanungardakan nito eh.
Mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami iti nang ibulusam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo iti napasamak. Inpagnam ti papeles, idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ah? Ay, ay, awan pa kay naigak itinapasama ka. Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Ay, madam, ay, di da ko mairaman a paibalon Ay, awang basol ko. Basta nakisabot ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalod, Cherry, may lamo. May lab tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak. Takaidam ija pagbaludan. May saak ang mabigbig ang negosyante. Anak ito'y nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa ang makarwar dito, boss? Adu at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tada kayo kat nga ron ti mastermind. Sa bali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Sabihin, nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Kaya may bunti. Saan? Kaya. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapauluhan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.